Awook lu alomunitos ko Karamoja kes ewomitos ebe erai epone awoisio kanu, nu da eyaŋaunit aipuc kidiŋ kesi Karamoja keda Iteso. Alakait tokona eyeni kori niarai abu apukan ketamo luada nowe kokona ŋoto ŋulu eponito ŋikayok lu eponito alo yaŋ lo Teso region anege ŋikayok lu eponito alo Karamoja kama mam ŋera ŋikayok lu epatana airiamun ŋadipa keŋona eponito kesi akitodikin ebukun nietia ainakinet nenakinit kitokuj kokona kayo. Erimit apukan ŋuwai kunu gelagela toma Uganda alakakini ŋikayok alubura ayeu. So mana wana kewan ga apukan nalo eyakaun akoneu niarai kiyenikin kan kayok ni yakal lalo kiyenikin kan kam da ngara ni yakal lalo. Jari contradiction jari jari mabara rai ibore naronon rai ibore naronon narai erai bala ibore me partner na makra mara de me down osori mami me down sichero na bete me down me down and it's actually give back to the community event. Amba wana talakari apukan noi akimorikin ala ibore ni akimorikin ŋitela nupane ayaŋ ŋurŋure yada tokona lomono taunya boko alimana untoro boko alakara apugan noi akimorikin iwaka ni Teso. Alakara noi, I thank so much to our government. Akiwakin wanda kapei akimorikin kapei. Back to work. Ŋina kere apani kiboi akauyan nyaŋara kitolon yelo tabu yelo kokina yeyina atemar tokona mono jalsa is bakau ajo ya kwai an eyeya alakara mo ya bakau adola mo ya borian lotichika. General Fitaman ŋesi ilipit apugan aigaŋ atukot na awook. Konye elipit aŋ apugan o Uganda aitoni Teso kwapa iboisit na abu ejie ibiro ido da ejautene lo Teso erai lem lerono na amuna ekorona do elipit aŋ apugan iitu atukot no Teso noi na atukot naka Teso Musicians Organization. Aramak lo Teso ekoto ecamai na kes da a ground to bargain. Tuene ejatar apiro na alimun ibore ne ibusakinit ŋesi arai nite ŋesi be ŋini nesi isialamkin ŋesi. Anyekini ituŋa abunere alimun be o ilukumin 500 inyo. The concert, Back to Work concert, is an initiative that the Ministry of Gender, Labour and Social Development, in partnership with UNCC or Uganda Natural Cultural Center, came together with us to make sure that people have been in a lockdown. There must be some awareness that shows people actually you are now free to go back to work. But also put in your mind that as you go back to work, the economy has been opened by the president. Doesn't mean the virus that made the economy to be locked is no longer there. We want the artists to be the ambassadors of good living wherever they are. Time. As Easy Bus, I was among the people who complained in writings to the Ministry of Gender, telling them, why is it the e-concert in Kampala is done and only two, three people are part of it? But this was a government product. So some of us who think something can be done much better and benefit the entire people. This is why we came up with this. But government also looked at when we complained. They realized we can't actually expose and sell this talent because, you see, we contribute to the government GDP. Deluxe Emi Alomu, Loma Kizito, TV East, Soroti.